Hola, ¿qué tal? Yo soy Luzma y esta es la segunda receta de las tres prometidas con una pechuga de pollo. Estos son unos deliciosos tacos de pollo con vegetales hechos con hojas de lechuga en lugar de tortillas, buenísimos. Esta es la lista de ingredientes para la receta de hoy. Ya saben que la pechuga va cocida en agua con sal. Y ya tomamos una parte para hacer los tacos en salsa de cilantro. Pues bien, esta otra va a llevar cebollita con todo y el rabo que rebanamos de esta manera y la vamos a poner en un tazón. También lleva medio pepino al que hay que quitarle una parte de la cáscara, así como una peladita así y otra no, que quede un poquito de cáscara para que nos ayude a digerirla. Ya ven que el pepino es algo indigesto para muchas personas, pues con la cascarita evitamos esos problemas. También lleva un pedacito de jícama que hay que pelar perfectamente y enseguida picar en cubitos pequeñitos, lo más pequeño que se pueda. Lo reservamos también en el tazón y vamos a utilizar un mango. Este es un mango ataulfo que ahorita están en plena temporada, están deliciosos. Es un mango muy apreciado en todo el mundo y que nada más se da aquí en una zona de México. Pues bueno, lo pelamos, le quitamos el hueso, es decir, retiramos la pulpa. El hueso es delgaditito y hay que picarlo en cubitos también. Y lo llevamos con los otros vegetales. Vamos a usar medio aguacate, le retiramos el hueso y también va picado en cubitos. Entonces, para hacerlo prácticamente, rayamos con la punta del cuchillo los cubitos antes de retirarlo de la cáscara y luego con una cuchara, pues lo sacamos ya hecho cubitos, sin tanta complicación. Luego nos vamos a la pechuga. La pechuga está deshebrada, pero la vamos a necesitar más pequeñita, dice Raquel, mi hija, que es la de la receta. Entonces hay que picarla finito. Unos chilitos verdes serranos al gusto, rebanados o picados, la cantidad que quieran, o sin chile. Un chorrito de aceite de oliva y el jugo de limones. Y si ustedes van a preparar esta ensalada para consumirla otro día o en unos 2 o 3 días, antes de ponerle el jugo de limón hay que taparla con un plástico Vitafil o ponerla en un traste que selle hermético para refrigerarla. Y ya que la vayan a servir, hay que ponerle el jugo de limón, pimienta negra molida al gusto, consomé de pollo para salarla o bien sal de mar, lo que prefieran. Entonces se mezcla muy bien y ya eso quedó listo. Pero como les digo, antes del limón para guardarla y ya cuando la vayan a consumir le ponen el resto. Pueden empalmar 2 hojas de lechuga o poner una hoja grande, como en este caso, ya para servir, que queda vistosísimo y bueno, sabe riquísimo, ¿eh? La verdad a mí sí me gustó esta recetita y sobre todo cuando hace calor como estos días, queda perfecta. Hay que ponerle tanto relleno como permita la lechuguita que cierre, que se haga taquito, que se pueda comer levantándola con la mano o bien con tenedor y cuchillo muy propiamente. Y ya nada más le damos un toquecito de color con unos jitomatitos cherries partidos por la mitad. Y para cerrar estos taquitos vamos a tener preparado un palillito de madera ensartado en medio jitomatito cherry y con esto cerramos cada taquito y vean, ¿quién se va a resistir este platillo? Yo no, por cierto. Y bueno, esperamos que les haya gustado esta receta, que se animen a hacerla en casa y ya nada más va a quedar una recetita para compartir hecha con una pechuga de pollo, todo en el mismo momento. Mientras una cosa se hace por un lado, preparamos otra por el otro y tiene también ingredientes comunes cada receta, además de la pechuga. Espero que les sea de utilidad y práctico. A nosotros nos está encantando hacer estas recetitas. Y si les gustó el video, pues compártanlo, denos un me gusta, suscríbanse al canal, es completamente gratis. Un abrazo, bye.